Eh, kau! Baranti kau lo! Namo si Putri, ya? Kenapa, i? Iya, saya namanya Putri. Kenapa, i? Oh, kau yang namo si Putri, ya? Anak den lah buru muko ni ditampa jo ayah kau. Apa urusannya sama saya? Urusan kau, cek kau. Hah? Kurang ajar kau! Beraninya kamu tampar mulutku. Kasih tahu nanti ayahku. Kurang ajar muncuang kau dah, ya. Kurang ajar kau dah, ya. Kurang ajar. Manga, Putri? Tadi ketemu kan sama mamanya Api. Baru natampar muka aku. Diam, diam, diam. Riko, pailah cari adiak Mak, antahlah, Riko. Ah, baa itu, Mak? A nan tajadi tadi? Ah, cubo Riko cari adiak Mak tu lah. Nah, sia lah tadi paja tu, cewek si Apin. Ah, nah dikeroyoknyo Mak batigo jo kawannyo, caliak lah baju ge lah cabiak ko, ha, lah sumbiang-sumbiang baju, ah, nah ditundo-tundonyo ge, wak, balah kaka dek ko, ah. Pailah cari adiak Mak tu lah, Riko lah. Yo, jadi, Mak, bia pitaruik adiak Mak dulu, mamak tu dulu, ah. Iyolah, kurang aja bana paja tu nyo. Indak bosan-bosannyo bacakaknyo. Yo, turuik santa dulu. Wah, wak pai dulu, Mak. Basilek anak-anak tu ndak. Tumben basilek. Tanyo. Tumben kalian kalau saya bantu abang. Ah, tu jadi. Tadi natampar kak itu, natampar kak daru, eh. Kayak gitu dong. Si Putri tadi diburu eh di Amak Apin, Mak. Hah? Diburu amak si Apin? Ditampa-tampanyo di amak si Apin, diguliang-guliangnyo di situ tu, ha. Dongkak aja, Mak. Iyo. Ndak muah doh. Dongkak, nak? Iyo, didongkak tadi. Ah, iyo, Mak. Diandeh-andehan, eh. Iyo, dan digigit, Mak. Ndak muah doh, Mak. Muah gitu doh. Kamu, Putri, lain kali jangan pergi ke mana-mana lagi sendirian. Bawa teman kamu itu, bawa kawan kamu itu, cari-cari di jalan itu. Siapa tahu ada orang yang ganggu kamu. Ah, sifat teriak. Ah, buka terompa, anjang terompa kalian tu. Mak ambek-ambek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Awak, Mak. Lai di rumah, Mak? Awak sia ko? Riko, Riko. Oh, rumah lah. Dari ma? Yo, buka pintu, Mak. Iko, Mak. Deh, lah banyak masalah bantuak ni, Mak. Duduak lah, salah. Kan si Apin kan dituduahnyo dek urang pacar-pacaran. Jadi dibahenyo lah si Apin ko dek ayahnyo, lah sampai badarah-darah si Apin ko. Lah mangadu pulang, mangadu ka awak. Jadi, kapatang bacarilah ayah paja tu. Bacakak samo ayah paja tu. Pagak ayahnyo kironyo, lah dibahenyo, lah cameh awak dipakuak gitu dia. Jadi, keko lah, Mak. Awak paturuik urang paja situ daknyo. Bara urang nyo, surang? Surang nyo, paja tu nyo. Kalau surang, ado surang tu lah. Ha, tapi bagak paja tu, lino ah, Mak. Bara na bagaknyo. Ha, yo, baitu lah, payuak lah nah. Saujung kuku lu takuik dah. Ah, iyolah, nah, itu mah, payuak lah nah. Ah, jambuik paja. Ko satang lah. Kuak lu, Mak, lu, kuak lu. Ah. Ko untuak iko, cik, wah. Ah, jadi. Ah, isuak, cik, lah. Ha. Lah, abih, ha. Mak, abih ko? Yo. Eh, bana, Mak, ko, eh. Ai, balas sakali ka balakang tadi nyo. Nah, yo, kunci pintu. Kunci pintu rumah tu. Oke, pecah tu. Yo! Kalian! Manga kalian ko? Masuak ka rumah, ko lawan den. Lari ka rumah. Kurang ajar. Hai, bah! Lawan, Mak. Ka manga lai, dah? Ka manga lai? Ha? Ampun, ampun. Alah tu. Tarang ko yo. Awas samo lawannyo. Oi, ko, tolong ko. Nah. Yo, Mak, pulang lah, Mak. Dah, yo. Tunggu dulu, sana. Tunggu dulu. Kini dunsanak lah marasai di ambo, dan ambo pun lah kanai juo. Ambo ndak maraso manang dalam soal bacakak. Ambo sabananyo tega mambayia urang, tapi dunsanak dek mambabi buto, mangko tajadilah bantuak ko. Dek gara-gara anak kamanakan, awak bantuak ko jadinyo. Jadi, dunsanak baa, ka ditaruihan masalah ko atau akan dihentikan sampai di siko? Baa nan ka elok, Bang? Ah, kalau lai bantuak tu baa nan ka rancak, artinyo, urang Padang maracik banang diracik, diparampek, diparampek lalu dipatigo. Kalau dirantang amuahnyo panjang, bialah kito punta jo singkek, singkek sakiro ka paguno. Nah, jadi kito punta singkek-singkek, nan tajadi bialah tajadi. Anggap sajo angin lalu. Lai paham? Jadi, namonyo ambo urang tuo di siko, Ambo minta maaf talabiah dulu kapado anak mudo. Lai batarimo jo salam ambo. Salam ambo. Iko di gayuangnyo ado isi tangangnyo tu. Iko dagingnyo biriang tu. Ndak baa doh. Ambo ndak ado ciek alah di ambo. Tarimolah jawek ambo. Kalau dahulu iyo, sewa gayuang sagalo macam ado, kini ambo lah tobat, ndak ado ciek alah. Suaro nan karehnyo ko. Kalau isi ompong malompongnyo ko. Lah. Maafin, Bang. Ah, iyolah. Kalau bantuak tu. Ndak babang doh. Lah, bamamak. Bamamak, jadi mak, jadi mak, jadi mak. Jadi, guang ka naiak, talendo dek ka turun, ko minta maaf ambo sabanyak-banyaknyo kapado kamanakan ambo, kapado dunsanak ambo yang tagak siko ko. Lai batarimo salam ambo tadi tu, ah? Ah, iyo. Lai batarimo? Lai di ati nan barasiah? Yo. Alhamdulillah, kalau bantuak tu, pulanglah di ati nan sanang. Ambo nak pulang dulu lai. Tunggu sanak, ko pitih sangene, ah, untuak bali Ili Plus. Ah, iyo. Terima kasih banyak, Mak. Iyo, iyo. Lah, terima kasih, ya. Hai, latiah bisa cakap aja, Mak. Mual. Lah ganti baju lah, ya? Alun lai doh, Mak. Baa kami ka lalok mode itu, Mak, tadi, tapi yo sabana paten, Mak. Hebat. Baa kami ka lalok, Mak. Ado mangecek lai. Den auih mah. Amak auih mah. Minum, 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 minum. Jagoan kami ko, jagoan kami ko, paten, paten, paten. Untuang nak Mak pakai ladiang Mak tadi. Ah, minum saketek lu, Mak. Minum saketek lu, Mak. Ah, minum, Mak. Nah, itu, tibo mamak tu, siang lai. Ko dek Putri bantuak tu lo. Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Wih. Alhamdulillah. Wes, tahu saya. Untuang amak nak bae-bae di pajak tu. Ndak manyasa amak baraja basamo. Duo malawan amak, duo. Takongkang kaduonyo, wes. Eh, yang satu kurus, yang satu gendut. Eh, kan iko nan dulu indak makan tanaman. Malaikat maik tapi danau ko. Sakali laki-laki, tetap laki-laki. Wes. Laki-laki. Gol untuak amak. Tambah dua lagi. Ya. Sombong sakali. Eh, kalian tu harus baraja lo basilek. Tu kan tadi kalau baraja silek ndak di kan? Nah, tapi ndak silek sajo akan kita pelajari tu. Masih banyak yang lain. Contohnyo, Mak? Contoh, kito baraja basilek. Lah baraja basilek kito, lai tahu arti silek tu apo? Nah, silek tu kan pandeka. Ah, iyo. Pandeka tu artinyo pandai aka. Pandeka tu bacakak. Bagak. Iyo, awak bacakak. Kan awak bacakak tu kan? Iyo. Awak baraka dalam bacakak tu. Oh, boleh. Kalau urang maninju luruih, awak mailak bantuak ko. Jan mangangkang juo tagak bantuak ko. Ah, tu kanai iduang awak bakecap dibueknyo. Talakus awaknyo. Talakus artinyo. Oh, iyo, iyo. Bantuak lawan ayah tadi tu. Takongkangnyo. Baa mangko takongkang? Sabab ayah ilakkan. Ah, sabab katiko basilek tadi tu, ayah gunokan pandeka. Pandeka artinyo pandai aka. Tangah tu. Lele tu, lele Putri. Ye. Ngarti kecek ayah tu? Kok nyampang awak biko ka rantau urang. Awak kadang-kadang sadang jongkok-jongkok, dikacau urang biko, indak-indak biko. Ah, sipak an ciek. Sipak terjang ciek. Sipak terjang an ciek. Dah jelas kamu tu? Ye. Ha, jangan menganga-nganga saja. Kalau melihat main silat orang itu, kamu pelajari. Masukkan kotak itu. Tapi bukan silek sajo kan dipelajari, Ika, Desi, Putri, lele kan ayah tu? Dengan kecek ayah tu? Nah, di Sulawesi kita salamo ko ndak pernah baraja, nah. Di siko baraja tampek ayah lai. Ngerti tu? Ngerti bahasa Minang tu? Iya, mengerti, Kak Cici. Tapi mungkin mengerti, nah. Iya, siapa tahu ayah bahasa Minang kamu tidak tahu. Mengerti, Kak Ji. Kamu menyeringis-nyeringis saja. Ajakan jo bahaso Minang, Desi. Minang, Putri. Lah panek mamak itu bahaso-bahaso Indonesia, mamak nak pandai bahaso Indonesia tu. Iyo. Iyo. Ngerti tu? Lai. Ah, kalau mangicat ayah, kalau bahaso Indonesia ngomong ya. Kalau ngomong, lihat mulut ayah itu. Iyo. Jangan lihat, nampak, kan nampak itu kan. Lihat ini, lihat mata. Jangan manakur-nakur kamu. Kalau kita manakur-nakur di pasar, Desi, manakur-nakur di pasar Ika lah. Dia tahu akibatnyo. Diciloknyo dompet dak di urang. Ngerti, Putri? Lai. Ah. Jan mangangak-ngangak-ngangak juo di pasar, kai. Ngerti tu? Yo, yo, Mak. Tapi ndak silek sajo akan dipelajari. Sampiang silek, amak ado lo panaruan yang lain. Tapi ko nanti suatu saat lah amak ajakan. Eh, kini lah, Mak. Hah? Kini lah. Mukasuik amak tu, ilmu panaruan amak tu, ilmu kebatinan maksud ayah. Eh, kini lah, Mak. Ilmu dabuih namonyo. Wis, mantap nak kanak. Bukan liek, eh, memang caranya. Dabuih. Amak nak talok dak ladiang, eh, dak ko? Kecek talok ladiang amak tu. Aduh, Mak. Aduh, Mak, sombong amat. Serius? Ndak picayo kami. kami doh. Coba buktikan, coba buktikan. Ko tadi amak ka buek ladiang tadi ko. Pisau pakuak urang tadi. Ka amak pakuak, tapi inyo urang ndak buek ladiang. Kalau seandainyo buek ladiang, amak bae nyo. Eh, nanti kena tangan. Itu dah, Mak. Tapi amak ndak namuah doh. Nah, sabab inyo ndak buek ladiang. Kalau inyo ndak buek ladiang, manga lo. Iya, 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 iya. Ngarti kalian tu. Nah. Tapi kalau seandainya ado ladiangnyo, oh, amak agiahan pado amak ko dak ka talok yo dah. Ai, ko nan pandeka mudo tiko nyo tu. Jaleh kalian tu. Iya, iya, fokus. Jaleh kalian tu. Beko amak tunjuakan beko caro. Ka mancaliak? Iya, iya. Ma tangan kalian tu. Nah, nah, nah. Tangan kalian tu. Pakuan. Nah, mau kah? Tidak. Hah? Tidak. Iko lah takuik bilo ka pandainyo tu. Tidak boleh. Mangkonyo awak tu baraja. Baraja awak, kalau baraja awak, selain baraja ilmu seni bela diri, di sampiang itu, ado pulo ilmu kebatinan. Doa-doa, doa-doa. Ilmu kebal, tu paralu pelajari. Elok tu? Elok, Mak. Ha, ko contoh amak ko. Ka mancaliak? Eh, jan pakuak tu badarah kan, Mak? Tapi bisa, Mak, tahan darahnyo. Bisa. Ha, ambiak aia putiah tu sakali. Mak cubo nah. Mak sambuan lah. Aia putiah lah. Bismillahirrahmanirrahim. Indak, amak ka manyemprot. Wah, kalian maambek-ambek jo. Ya, kenapa bukan? Kita sesuai. Masak lah. Masak lah. Eh, maka kalian itu cari. Padahal piring itu lagi. Salah. Ayah kan manyuruh pisau ini, didoakan dulu pisau ini, lading ini. Habis dilading ni, didoakan lading ini, baru dipasukan sama tangan. Lama-lama kayak dukun gigi kuliah. Sembuh-sembuh. Nah. Ka caliak kan? Ka manengok kan? Ndak pakai semprot dah. Ndak, ini lading ini dikasih semprot dulu. Baru tangan, baru dipakukan sama tangan. Seperti itu. Oh, ya. Baraja nanti, ya. Iya, iya, Mak. Ya. Mak, Mak, ngapa tangan ni? Iya. Itu. Buka, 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 buka. Hai. Angkek, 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 angkek. Angkek, angkek. Apa diangkat? Apa diangkat? Jangan, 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 ya. Jangan, ya. Aning lah, aning lah. Aning lah, jangan main beboh juga. Buka, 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 Ci, buka, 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 Desi. Ini bukan tangan, ni. Bukan tangan. Ini budak baju, doh. Lah, dia tu buka. Angkek. Eh, lah, dia sumbing aja lah. Eh, kasih bodoh-bodoh, Ki. Jangan dia nyoba, nah. Apa ini? Beh, coba, coba, mana tadi yang asli? Yang asli ko ya simpan siko, ah. Ai. Eh, tapi bisa lo mah tu. Coba, coba, apa? Iya. Coba, bisa lo. Coba, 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 coba. Ah! Coba, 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 bisa nggak? Ibu kamu takut, Kak. Ah! Mati kau nanti. Bisa, bisa, bisa. Kira kami tadi itu yang sabananyo amak kecian, ya, ya kecian, ya, amak kecian. Itu sabananyo ilmu aka. Samo jo sileknyo, pandeka ilmu aka. Awak makok tangan jo aka lo. Ah! Ekspresinyo. Sugestinyo. Iyo, Kak. Ka mungkin lo amak ka makok-makok tangan. Bodoh lah amak ni, yo. Itu, Kak, pakuak badarah lah nyo. Oh, iyo. Badarah lah dipakuak tangan tadi nyo. Awak tu, yo. Iyo. Tadi, yo. Lah, jadi ilmu aka namonyo. Jadi, kalian bisuak, mulai bisuak pagi-pagi jago, Iyo, iyo. barajalah bisuak malatih diri. Kan nampak dek kalian. Mujua sapanjang hari, malang sakijok mato. Kok mujua nyo, ah, tu mah, ndak nak bawa doh. Ndak ado rintangan di iduik tu doh. Tapi kalau malangnyo, bantuak tadi malam, tibo-tibo urang manyerang awak. Awak ndak pandai silek, yo? Awak ndak pandai basilek. Ah, mangko bisuak kalian baraja basilek. Iyo, basilek. Lai ngarati tu? Lai, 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 lai. Lai paham tu? Paham, paham, paham. Ah, dah. Lah, laloklah kalian lai. Ah, amak pun ka istana latiah, Mak. Yolah, agiah tepuk tangan sakali lai untuak. Untuak Mak Kak juga. Iyo. Amak tagak dulu, beko. Iyo, iyo, Mak, iyo, Mak. Amak tagak dulu. Apo yo lalok lai? Iyo, tidur mungkin lah. Ah, kami pergi dulu, Mak, deh. Iyo. Lah, Mak. Alah, iyo, malam-malam lalok, yo, lalok lai. Iyo lah, Mak. Assalamualaikum, Mak. Dadah. Alah. Ciu! Hap! As! Hap! Hap! Ih, geser-geser ke situ. Ciu! Ciu! Asta! Hati! Asta! Asca! Hati! Asta! Asca! Hati! Asta! Asta! Nah, daripado kito latihan randai, labiah elok kito latihan basilek. Yolah, yolah, yo, yo. Yo. Yo, yo. Nah, cubo saketek lawan tu. Langkah sajo, Mak. Langkah sajo, cubo. Ko Amak tunjuakan, yo. Caro maninju ko bantuaknyo. Ha, cubo tinju Amak ciek. Ko bantuak. Oh, tunggu dulu. Oh, semangat, Mak. Nah, langkah bantuak ko tinju. Sap. Ha, bantuak ko tunggu, tahan. Ha, gitu yo. Ha, lah. Amak pai ka situ deh. Hop. Ha. Mundur ka balakang. Oh, mundur. Eh, malihat. Sap! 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 Hop. Hei. Ha. Kan. Ayo. Wuh. Keren. Lah, tu caro dia jalan tu. Ye. Lah, cubo si. Kai, kai, kai. Kai, kai, siko. Lah, kalau kai. Sen. Hai, sa. Au.